Mon mantan anyar kan bâdâ laguna bhâreng. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ ghi-paghi. Obu' bâcalè. Mon mantan laju kan laèn laguna. Mon mantan laju jhâ' padâ'aghi. Senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngapok ta' nemmo ko. Namun, meskipun bhunten kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat ka sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân dâ' sadhâjâ bhunten kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Jajaran tokoh masyarakat sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, secara istimewa Bapak Kepala Desa Terasa, ghi' ka'dinto Bapak Supianto, sè bhunten kaulâ hormati bân bhunten kaulâ ta'ati. Terjughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Lembung, ghi' ka'dinto Bapak Haji Khairul Anwar, jughân bhunten kaulâ ta'ati, bhunten kaulâ ngagungngaghi. Terjughân ta' kalèp ajunan Bapak Haji Hariri dan sadhâjâ jajaran tokoh, sadhâjâ para seppo binè seppo sè hadir, tanpa mengurangi ta'zim bân hormat dâ' ka sadhâjâ bhunten kaulâ ta'zimi. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Haji Ahmad Jamil beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi dua acara. Sè partama, Dzikra Maulidin Nabi, sè nomer dua, èngghi ka'dinto haul dâri sadhâjâ bângaseppo-bângaseppoèpon. Ngèrèng awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân sokkor dâ' ka Allah. Karna sadhâjâ kalakowan ibâdâ sè èkalako kaulâ ajunan semata-mata bânnè kèng nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan pèlak, bhunten. Sadhâjâ kalakowan ibâdâ sè èkalako kaulâ ajunan semata-mata bânnè kèng nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan hebat, bânnè. Ajunan samangkèn rabu ka'kanto bânnè kèng marghâ nganggur, bânnya' sè lebbi nganggur ta' dâpa'. Bânnè kèng marghâ semma', sè jhâuwân entar, sè semma'an èjhelbingngaghi tadâ'. Kèng karna sèttong alasan kaulâ bân ajunan rabu ka'kanto, bânnè marghâ pèlak, bânnè marghâ hebat, bânnè marghâ nganggur, tapè kèng ajunan sadhâjâ èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet dhunnya akhèrat. Sehingga, meskipun ca'èpon Pa' Kalèbun ghi' bhuru suwap, panas, ajunan sadhâjâ adhânte' sampè' lastarè. Samoghâ'â adhânte'èng ajunan kasempadhân mangkèn sampè' acara lastarè, dhâddhiyâ dhân-jhâdhân panjhennengngan sadhâjâ salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto manossa sè palèng èarep partolonganna kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan bâdâ è alam mahsyar. Tadâ' sèttong makhluk sè bisa nolongè è bâkto ka'dinto. Bahkan sadhâjâ para nabbhi, para rasul ketika èmèntaè pertanggungjawaban ka'dinto adhâbu, "Lastu laha," wa qala, "Nafsi, nafsi." Ta' bisa nolongè bân adhâbu, "Bâng sè bâng." Tapè Kanjeng Nabi ketika èpèntaè partolongan ka'dinto jâgâ mabecce' selendang. Beliau sambi aghugghuk dâdâ, pas adhâbu, "Ana laha, ana laha." Satèya sèngko' sè nolonga. Kanjeng Nabi sè bhâkal abâkta kaulâ ajunan dhâri naraka èghibâ ka sowarghâ. Bahkan sè ghi' ta' maso' naraka, ta' osa maso', langsung èbâkta dâ' sowarghâ. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, mangkèn èbâdâ'aghi acara maulid, tadâ' laèn tojjhuwân. Kèng hal ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salametta kaulâ ajunan. Maulid ka'dinto bâkto lahir. Manabi maulud sè èlahèrraghi orèngnga Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi padâ, adhâbu mangkèn nèka maulid padâ, adhâbu maulud padâ. Kèng mon è Madhurâ, molod. Molod nèka colo'. Bulan fi kulli makanin makan-makan, bulan ngalè kennengngan makan. Mangkèn nèka sakèng dhâri moljâna Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan. Pokok mon ta' lempo bulân Molod nèka ta' kèra lempo kèya sampèyan. Bâkal jhâ' berkat mangkèn jhâ' rajâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ serrèng ngabâlâ è Molodhân nèka kaulâ bân sampèyan salama sabulân, kor la ghellem bân kasokan nasè' wab-towabhân, makè sabulân ta' atana'a sakalè odi' kaulâ bân sampèyan. Kaulâ berkat towab, towab, towab. Dhâddhi kèng mon pas sampè' sabulân ètowa petto' bânnè karo nasè'è, makè orèngnga bâru mon dâ' sabulân. Engko' kasokan nasè' waktu apan, sakèng dhâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi, sabulân kaulâ bân sampèyan rejhekkè bi' Allah èsolat. Oh, mon mangkèn nèka bâdâna berkat è compo' duka tantanan, èngghi. Ajâm nèka karak ta' endâ' mangkèn. Arapa? Ètemmo jhâ' bânnya' kakana. Samoghâ ngampong molja bân ngampong saè è dhunnya marghâ lahèrra Kanjeng Nabi. Kaulâ ajunan jhughân èparèngè ngampong salamet è akhèrat, karna akantèng dâ' orèng sè palèng molja sè anyama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. È budi ka'dinto bâdâ duwâ' acara. Sè partama maulid, sè bâbâ'ân haul. Ka'dinto ta' padâ. Ngghi. Cuman polana haul, bânnè nèka sè èhaul enten. Nèka kok sampèyan sala sangka. Salaghi buru bi' kalèbunna la èkabâlâ ta' ghântheng nèka. Pas sampèyan ghi' èkabâlâ almarhum, bhunten. Biyasana mon acara haul nèka kan sè èpasang fotona almarhum, mangkèn nèka enten. Dhâddhi, apa toman ghulâ acara haul nèka, pengajian umum dalam rangka haul, sè èpasang foto ghulâ. È bâbâ ngoca', "Eh, ghi' ngodâ sè matè." Jadi ada acara maulid, maulid ka'dinto waktu kelahiran. Ada acara haul, haul ka'dinto artèna sataon. Cuman è Madhurâ èistila'aghi untuk adu'a'aghi orèng sèdhâ. Dhâddhi haul nèka sataon. Haul nèka ca'èpon Al-Imam Abuya Ali Al-Mutahhar bâdâ tello'. Bâdâ haul nèka ma'nana tempat sekitar. Nèka ayat Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah." Haul nèka ka'dinto ma'nana tempat sekitar. Bâdâ haul ka'dinto ama'na tempat nyimpang. Ka'dinto dhâri dhâbuna, "La haula wa la quwwata." Tadâ' kakowadhân alako to'at. Wa la quwwata, bân tadâ' kakowadhân, la haula, tadâ' kakowadhân nyèmpang dhâri ma'siyat, wa la quwwata, bân tadâ' kakowadhân alako to'at, illa billah. Haula, nyèmpang otabâ menghindar. Bâdâ haul ka'dinto ama'na sataon. Nèka sè biyasa èangghuy dâlem kètab fikih bahwa mon bâdâ orèng andi' dhunnya, dâpa' sanisab bân dâpa' sahaul, haul nèka sataon. Dâ' haul sè ama'na sataon nèka sè èghuna'aghi untuk orèng sèdhâ. Dhâddhi, mon sè sèdhâ ollè sataon, haul yang pertama. Manabi sèdhâ ollè 2 taon, haul yang kedua. Manabi nyèbuna, haul yang ketiga. Coma è Madhurâ la ta' ruwet, kokong pala matè la haul, ollè 80 taon ta' ngurus. Kèng bhunten, ta' kalèro, nèka ta' kalèro. Ngghi, sè pentèng kaulâ bân sampèyan paham. Sè attasan ka'dinto maulid kalahiran. Sè bâbâ'ân ka'dinto mas'ala kasèdhâ'ân. Aponapa mè' ta' padâ? Orèngnga laèn nèka. Mangkana ta' padâ. Kanjeng Nabi ka'dinto, kaulâ molaè lahèr sampè' mangkèn omor 13 taon, Ka'. Alah, ta' parcajâ sampèyan. Tello' èttong ghulâ ghi. Dan ghulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ acara, hadirilah pengajian umum dalam rangka haul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toman mangghi sampèyan? Mon sampèyan toman mangghi sè nolès nèka naghi jibâ ka tasè' ka lentong ghulâ. Anapa Kanjeng Nabi ka'dinto mè' tadâ' haul, mè' sè bâdâ coma maulid kalahiran? Sementara kaulâ bân sampèyan ka'dinto haulla bâdâ, mauliddhâ kaulâ bân sampèyan ulang taon tor kadhâng bâdâ sè èsalameddhi. Aponapa Kanjeng Nabi mè' tadâ' wafat? Lah, ulama dalam menjawab hal ka'dinto bânnya'. Salah satunya ulama yang menjelaskan adalah Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dan juga As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, bahwa Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè èbâdâ'aghi coma mauliddhâ mè' ètadâ'aghi sèdhâna. Alasan yang paling mendasar, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib." Lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ. Sementara wafatta Kanjeng Nabi ka'dinto musibah sè palèng sara. Nèka alasanna ca'èpon ulama. Aponapa lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto mè' èkoca' nè'mat sè palèng rajâ? Kaulâ bân panjhennengngan orèng tarasa, orèng larangan, orèng Pamekkasan, Madhurâ, dan sejenisnya dan sekitarnya, ka'dinto bi' Allah èghâbây bân èbâdhi ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi ka'dinto èlahèrraghi. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi ta' èlahèrraghi, kaulâ bân sampèyan tadâ'. Hal ka'dinto èdhâbuwâghi dâlem hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Jhâ' sakèya Kanjeng Nabi ta' èbâdhi alam bân saèssèna, ta' èghâbây sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nè'mat sè palèng rajâ. Karna nè'mat sè palèng rajâ, maka orèng andi' nè'mat nèka èpakon papaddhâng. Allah adhâbu, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon bâdâ nè'mat, papaddhâng. Na' nèka nè'mat. Mangkana, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Pabhunga papaddhâng karna nèka nè'mat. Wa hatsas syari'ah ala idharis syukri. Syariat ka'dinto makon mon bâdâ nè'mat papaddhâng, sementara mon andi' musibâ jhâ' asa'-kasa', mon nè'mat la kabâlâ, kèng mon musibâ jhâ' asa'. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan kan tabâli. Mon bâdâ nè'mat tadâ' rèng tao, kèng mon palang sakampong tokang kebbhu. Èngghi napa èngghi? Bhâko Pa' Julung arèng-bârèng pas teppanè ojhân. Pas tatangghâ tanya, "Dâ' remma bhâkona, Pa'?" "Billahi rogi." Mon rogi aleddhu' billahi. Pas coba abâdhâ 30 juta. 30 juta bâdâna, pas atanya, "Ko' dhing-ngèdhing berta masè koca' hasèl kowa, Ka'?" "Yâ, ollè saroko'an." 30 juta saroko'an. Sapora, mon 30 juta nèka èkaroko' maghi bibir dhâddhi bâjâ nèka. Kan sanèka manossa nèka. Padahal sè èpakon mon nè'mat papaddhâng. Na' mangkèn lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat. Torè papaddhâng kalabân acara. Wafatta Kanjeng Nabi jhâ' bâdâ'âghi acara karna musibâ. Sehingga kaulâ bân sampèyan bânnè aghâbây acara. Wafatta orèng sè wafatta ka'dinto èangghep musibâ sè palèng rajâ sareng sadhâjâ makhluk sè bâdâ è dhunnya. Apa-napa mè' nè'mat sè palèng rajâ? Ghellâ' ketika maos shalawat ala asyrafil anam, sè èpimpin Nurul Iman. Nurul Iman, ka'dinto bâdâ kalimat sanèka ghellâ'. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini. Asareng. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah, ya habibi ya Muhammad. Aslina Imam Romli nèka adhâbu, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi ay ya'tiya bi lafdhis siyadah." Orèng nèka mon nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, kodhu èberri'in lafat sayyid. Napa sayyid? Artèna tuan. Tapè neng kalimat ghi' bhuru nyadâ' sayyid, ka? Mè' langsung, "Ya habibi, ya Muhammad." Ca'èpon ulama nèka darurat syi'ir. Polana èlaguwaghi mon èberri' sayyid ta' buwâ. "Ya habibi, ya sayyidi." Èlang Muhammad, terus. Akhir sayyidina èbuwâng, langsung lafat Muhammad. Bânnè kèng langka, nèka darurat syi'ir. Buktèna ulama ketika ta' darurat syi'ir, sayyidi èpapaddhâng. "Fi hubbi sayyidina Muhammad." Nah, mè' èberri' sayyidi, kalimat ta' buwâ. Cuman ketika ta' buwâ, bhunten ta' èberri'. Èngghi napa èngghi? "Narju syafa'ata min Muhammad." Mè' adâ' sayyidina, ta' buwâ. Mon èberri' sayyidi Muhammad, ta' èlang lafadda. Akhirnya lafat sayyidina èbuwâng. Èngghi, kèng mangkèn sabâgiyân orèng nèka pas ngoca', polana Kanjeng Nabi ta' ngajhâri kalimat sayyidi, maka aberri' lafat sayyidi adâ' lafat Muhammad ka'dinto bid'ah bân maso' naraka. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Bi' dhân kaulâ ta' osa dalil, mon aberri' sayyidi ka Kanjeng Nabi nèka bhâghus napa enten ta' osa dalil. Kaulâ bân sampèyan ka kèyaè saos sè èalem apa ètampè pètto, èngghi, kan? Padahal kèyaè nèka ta' maksum, kèng tokang ceramah. Terro kadhâng sè èalem, ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Penna', Alkohol. Sè terro tokang ceramah dâ' ka Allah atampè pètto Kanjeng Nabi èberri' sayyidi bid'ah. Nèka kan mon èpèkkèr bân akal sehat, makè sampè' kiamat korang 2 jam ta' maso' akal. Èngghi napa èngghi? Ya habibi ya Muhammad, wahai bur-lebbhurrâ atè ya Muhammad, wahai Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ya arusal khafiqain, wahai manossa sè dhâddhi mantanna duwâ' alam. Kanjeng Nabi nèka èkabâlâ mantan, mantanna alam dhunnya, mantanna alam akhèrat. Mangkana, ya arusal khafiqain, arus nèka mantan. Mangkana mon bâdâ acara mantan, walimatul arus. Aponapa Kanjeng Nabi mè' èsebbhut otabâ èjhuluk kalabân mantan? Ulama nafsèrèn, mantan ka'dinto sè ngonjhâng kasaèyan-kasaèyan. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ ko' sapè. Kan èngghi, kan mantan, gara-gara mantan nèka. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ sè' potè. Gara-gara mantan, bâdâ jhâjhân. Gara-gara mantan, bâdâ terop. Gara-gara mantan, bâdâ sound system. Gara-gara mantan, bâdâ orèng bânnya'. Gara-gara mantan, bâdâ mar-lamar sè anyama pelotan. Kan bâdâ pelotan, èngghi. Mangkana mon è Madhurâ ènyamaè mantan, polana è man-oman bân pelotan, yâ. Aslina mantan nèka dâri bahasa Arab, mantanè, orèng sè toju' ajhijhir duwâ', jâwâbbhâ è budi, "Ai fanduruhuma." Coba tèngalè sè kaduwâ, ghu ta' saè. Ènca' rèng Madhurâ, "Yâ, iyâ, mantan, yâ, polana è man-oman bân pelotan." Kan sanèka rèng Madhurâ. Ènyamaè bhuju' polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Ènyamaè landhu' polana agellan sè monondhu'. Ènyamaè rajâng polana mon èangghuy ngara sè mononjhâng. Ènyamaè jhârângkong polana kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Ènyamaè bellija polana marè èbelli èpajhâjhâ. Ènyamaè tongket polana kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Lah, gara-gara bâdâ mantan, bâdâ pelotan. Kan biyasana mon di lamaran lakè', mon lambâ' nèka pastè bâdâ jhâjhân pelotan, ta' èngghi? Arapa mè' pelotan? Nèka simbol dâri bhisan lakè' ka bhisan binè', kala' kodhu bâdâ pelotan, duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èngèbâ'aghi tettel, duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Èngèbâ'aghi bâjit, mon terro saè kodhu bâjit, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjit. Bâdâ ponapa karembhuk jhâ' kor-mokor, wah, ablindas ini. Pas èngèbâ'aghi dudul, mon terro saè jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è tèmor jhâ' paka bârâ', jhubâ' è bârâ' jhâ' paka tèmor, pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Arapa ta' èngèbâ'aghi accem? Cèlo. Laghi ma' ghedhâng, ghedhâng nèka ca'èpon artèna ghet-sangghet bân dhâng-adhâng. Mantanna ma'lè jhekjhek, mantanna ma'lè sekken, lè ta' aghuliyân, mangkana ghedhâng, ghet-sangghet bân dhâng-adhâng. Sè lakè' lè ta' abinè polè, sè binè' lè ta' alakè polè. Polana ghedhâng nèka wâ'-buwâ'ân, pan marè abuwâ, nèka ta' abuwâ kèya pas matè. Dhâddhi, kala' ghedhâng sè èghibâ, padahal korma nèka ca'èpon ghellâ' towan roma nèka kanto korma abuwâ bân taon, sataon du kalè ca'èpon. Arapa mè' ta' èghibâ'aghi korma? Polana korma marè abuwâ, abuwâ polè. Mon ghedhâng nèka enten, marè abuwâ pas matè ta' abuwâ kèya. Dhâddhi, kala' mantan èghibâ'aghi ghedhâng, marè alakè, ta' alakè polè, cokop lakè nèka èghibâ matè, marè abinè ta' abinè polè, binè nèka sè èghibâ matè. Mangkana ghedhâng nèka marè abuwâ ta' abuwâ kèya. Pas matè. Mangkana mon èterassa nèka bâdâ ghedhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ polè, pogher, Ka', ta' bârâs ghedhâng aja. Ghedhâng. Kan èngghi. Karena nèka simbol, simbol sekkenna duwâ' kalowarga nèka. Mangkana paèngghibâ'aghi ghedhâng bhâreng mala. Mangkana bânnè dhingkè Johari bâdâ pantunna bhâreng tor kadhâng mon acara mantan tadi. Dhân ghulâ nyo'on, ana' ghulâ sè lakè' jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto. Dhâri kalowarga sèttonga nyambit, dhân ghulâ narèma. Ustad sè lakè' ka'dinto bi' dhân ghulâ ta' èpalakowa bâto. Tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto, tako' bi' regghu, kèng mon pangowan embi' kènèng pakanè lalang. Mon èangghep ana' manto, sè ngoca'a tako' ghugu, kèng mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang. Yâ, ta' kèng massra'aghi kalèbunna, ta' tanto ghunana. Kan seperti itu, ya. Kenapa? Gara-gara mantan ka'dinto bâdâ kanikmatan, gara-gara mantan bâdâ nasè', gara-gara mantan bâdâ jhuko', gara-gara mantan bâdâ jhâjhân. Kèng mantanna dhibi' ta' endâ' ka nasè' nèka. Kèng mantanna dhibi' ta' endâ' ka jhâjhân. Kamma bâdâ mantan dhujân ngakan? Mon ta' kèng kamarok. Kan tadâ' mantan dhujân ngakan, ghi. Aponapa mantan ka'dinto mè' ta' endâ' ngakan? Mantan nèka mè' ta' dhujân nasè', ta' endâ' ka jhâjhân. Karna sè bâdâ è pèkkèranna mantan ka'dinto bâdâ kabhunga'an bân kanyamanan sè lebbi rajâ ètèmbhâng nyamanna nasè' bân jhâjhân. Nah, apa mè' aghellâ' sampèyan? Yâ, ghi, mon mantan anyar, mon nèka kan la mantan anyar satengnga alpo' termasuk sè ngoca' rèya. Mon mantan anyar kan bâdâ laguna bhâreng. Mon mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ ghi-paghi. Obu' bâcca. Hah? Lah, omah iku. Mon mantan laju kan laèn laguna. Mon mantan laju jhâ' padâ'aghi. Senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngapok ta' nemmo ko. Pon, kembali kepada kalimat, "Ya arusal khafiqain." Wahai mantanna dua alam, mantanna alam dhunnya bân mantanna alam akhèrat. Kadhi ponapa mantan? Gara-gara mantan kasaèyan ka'dinto dâteng, gara-gara mantan bâdâ dhâ'ârân man-nyaman, gara-gara mantan bâdâ min-rammin. Kèng mantanna ta' penting, ka min-rammin nèka ta' penting, ka jhâjhân ta' penting, ka dhâ'ârân ta' penting. Apa-napa? Karna pèkkèranna mantan bâdâ parkara sè lebbi èarep dâri coma sè anyama dhâ'ârân bân orèng sè hadir. Saka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama. Mangkana Kanjeng Nabi èkabâlâ mantanna dhunnya. Gara-gara Kanjeng Nabi bâdâ pèssè. Gara-gara Kanjeng Nabi bâdâ emmas. Gara-gara Kanjeng Nabi bâdâ salaka. Gara-gara Kanjeng Nabi bâdâ dhunnya bân saèssèna. Sadhâjâ dhunnya bân saèssèna bâdâ marghâ Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ. Kèng Kanjeng Nabi dhibi' ta' endâ' dâ' ka dhunnya. Mangkana Kanjeng Nabi pas èkabâlâ padâ bân mantan. Kan dhunnya bâdâ gara-gara Kanjeng Nabi. Kèng Kanjeng Nabi ka dhunnya nèka ta' endâ'. Kanjeng Nabi nèka lakar adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Nèka du'ana Kanjeng Nabi, Ka'. Pola sampèyan ngamallaghina, insyaallah mandhi. Mon ta' ngalto' bân pè-sapèna, yâ. Ngadu'a soghi tèghâ ngabuk, ta' soghi, pas adu'a mèskèn. Kèng ca'èpon ulama, orèng mon adu'a du'a nèka bânnè pas èkamèskèn, tapè èkata' lebur ka dhunnya. Kanjeng Nabi ka'dinto ta' endâ' ka dhunnyana. Mangkana, dhunnya sè bâdâ gara-gara Kanjeng Nabi, kèng Kanjeng Nabi ta' endâ' ka dhunnya. Mangkana neng kètab Bughyatul Mustarsyidin èsebbhuttaghi, ta' ollè orèng ngoca' Kanjeng Nabi nèka fakèr, ta' ollè bâdâ orèng ngoca' Kanjeng Nabi nèka mèskèn. Polana mon mèskèn bân fakèr nèka muhtaj, bhuto. Orèng mèskèn nèka bhuto, orèng fakèr nèka bhuto. Kanjeng Nabi mèskèn nèka ta' bhuto. Dhâddhi Kanjeng Nabi ta' andi' dhunnya nèka kèng ta' endâ'. Mon kaulâ bân sampèyan mon mèskèn, kèng ta' andi'. Dhâddhi bhidhâ, mon Kanjeng Nabi ta' andi' dhunnya kèng ta' endâ', kaulâ bân sampèyan kèng ta' andi'. Mangkana kaulâ bân sampèyan èsèfatèn fakèr bân mèskèn nèka bisa, kèng mon Kanjeng Nabi su'ul adab ca'èpon ulama. Karna Kanjeng Nabi kèng ta' kasokan. Pramèla ka'dinto lahèrra Kanjeng Nabi, ka'dinto merupakan nikmat sè palèng rajâ. Karna nikmat sè palèng rajâ, sampè' sadhâjâ nikmat sè bâdâ kèng marghâ èondhâng bi' rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan mangkèn hadir ka kanto kèng onto' nyokkorè nikmat sè rajâ sè marghâ rabuna Kanjeng Nabi. Akhèrra asholawatan. Sabulân kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' bu-ambu, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mala sabâgiyân dhisa nèka bânnè coma sabulân, 3 bulân. Sappar, parlot, rasol, sorlot. Amolot pagghun, apa-napa? Ta' nottodhi. Karna rè-saarè nèka bhândhung 5, bhândhung 4, bhândhung 10, sèttong sabâgiyân tempat. Apa-napa mè' parlo abâdâ'aghi molot? Ca'èpon ghi' bhuru nonjhu'aghi kabhungaan kaulâ ajunan kèngèng nikmat sè palèng rajâ èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â kabhungaanna kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Abu Lahab setiap malem Sennèn bân arè Sennèn èpaparèi sèksana è naraka gara-gara ketika lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto bhunga. Maka kaulâ bân sampèyan sè bhunga bân taon, insyaallah sè hadir sè amolotan ka'dinto ta' kèra èkello' apoy naraka, ta' kèra torassa narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana sè mampu amolotan, torè amolot. Sè ta' mampu, amolotan ka masjid 12-an padâ. Kèng mon mampu, torè amolot. Apa-napa? Ma'lè kaulâ bân sampèyan maso' ka kalompo' orèng-orèng sè angabhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Meskipun ta' kodhu rajâ nga' nèka, sesuai kemampuan. Èngghi napa èngghi? Mampu, ya èngghi, ta' nèng tèndhâ mangkèn berkat jâ-rajâ nga' nèka. Kaulâ bân sampèyan pala mampuna berkat kènè', tèghâl berkat kènè'. Ta' osa ta' nyaman, todus ka tatangghâ tang berkat kènè'. Ka tatangghâ ta' osa mèkkèr masalah nyaman ta' nyaman urusan berkat. Tatangghâ ta' kèra nolongè nyombhâng, nolongè ngakan karo kan. Macem-macem sampèyan, pas polana berkat terro èparajâ, pas dâgghâ tang taotang 50 juta, tako' molodna marè otangnga sè ta' marè èngghi. Pala mampu èparajâ, ya atorè parajâ. Kèng mon sè ta' mampu, kaulâ bân sampèyan èngghi ta' napa, ta' osa todus. Mampu ngonjhâng orèng 30, ta' napa molotan 30 padâ. Sè mampu nèng 20, 20 orèng amolotan ta' napa. Sè mampu nèng 10, ya sè tatangghâ'ân, jhubârâ', jhâlâu', jhârâjâ, matèmor, dâi. Ta' mampu 20, sè bisa nèka nèng kalèma kaulâ bân sampèyan. Ila sè roma rowa, ila majâdhi', sapopo, tarètan, ila amolotan. Ka ta' bisa mon kalèma, sè bisa kaduwâ. Ya mon kaduwâ kèng maèn bulu tangkis bânnè amolotan. Amèn rèmè bhâi ta' sah mon kaduwâ èngghi. Cuman pola ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Bhunten, ngèrèng ka masjid ta' ponapa, amolodhân ka masjid. Èngghi, karna molodhân ka'dinto ta' wajib, kèng mon bisa torè usaha'aghi. Lah, mon è Bhângkalan mangkèn, Ka', nèka jhung lè-bânnèyan polè. Bânnè coma ta' amolodhân, tapè molodhân ka'dinto justru maso' naraka. Mangkèn sudah beredar videonya. Bâdâ sala sèttong kèyaè èonjhâng ka acara molodhân, nèka bânnè abahas molodhân, tapè justru adhâbu bahwa molodhân ka'dinto bid'ah. Sadhâjâ ulama nèka sepakat molodhân nèka bid'ah. Ghulâ bân sampèyan nèka bânnè kèng ta' onèng jhâ' molodhân bid'ah. Èngghi napa èngghi? Cuman, Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka duwâ'. Bânnè kapan bid'ah pas maso' naraka. È Bhângkalan nèka mangkèn tahlilan, nèka sudah terpetak-petak, bâdâ ta' endâ' atahlil, ta' endâ' amolod. Nèka ampon tello' kecamatan. Nèka sudah dalam skala besar. Sayangnya, kèyaè sè ngoca'aghi bid'ah nèka ketika diajak tabayun, diajak bahsul masail nèka ta' kasokan. Coma bisana nèka adhâbu ro' pentas ro' panggung. Padahal oleh ulama Bhângkalan nèka èajak torè dialog, torè musyawarah, torè tabayun, mengeluarkan argumentasi. Jhâ' biyasa bhidhâ pendapat, ta' èngghi? Sè ta' kèngèng nèka mon ajhubâ'âghi orèng laèn. Sampèyan kasokan trawi 20, yâ atorè trawi 20. Trawi 8, yâ atorè. Kèng sè trawi 8 jhâ' ajhubâ'âghi sè 20. Karna sè trawi 8 bâdâ hadissa, sè 20 padâ bâdâ hadissa. Sampèyan sè kasokan akonot, yâ atorè. Sè ta' kasokan akonot padâ bâdâ hadissa. Sè adâ' hadissa sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Kan èngghi. Islam nèka ta' kodhu padâ, Pak. Sering ghulâ ngabâlâ. Imam Syafi'i nèka andi' ghuru nyamana Imam Abu Hanifah. Karna Imam Syafi'i nèka aghuru dâ' ka Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Abu Yusuf Al-Hanafi ka'dinto morèdda An-Nu'man bin Sabit. An-Nu'man bin Sabit nèka Al-Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i aghuru dâ' ka Imam Malik secara langsung. Tapè dâri tello' nèka laèn kabbhi. Imam Abu Hanifah maka adâ' akal ètèmbhâng hadis. Sehingga ketika akal bertentangan kalabân hadis, Imam Abu Hanifah ta' noro' hadis, noro' akal. Anapa? Bâktona Imam Abu Hanifah bânnya' hadis palsu. Imam Malik mengedepankan hadis. Dhâddhi ketika bâdâ akal bertentangan kalabân hadis, akalla èbuwâng, hadis sè èpakaadâ'. Anapa? Imam Malik ka'dinto ahli hadis. Imam Syafi'i ini sintese perpaduan antara rasional dengan hadis. Ta' padâ. Imam Maliki adhâbu mon andi' wudu nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Imam Syafi'i adhâbu bhâtal. Ayatta sèttong, "Aw lamastumun nisa." Mon ayat sèttong mè' hokomma laèn, hadissa ta' padâ. Ca'èpon Imam Malik, andi' wudu, yè, nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Polana Kanjeng Nabi sèttong bâkto nyeddhâ' sokona rajina abhâjâng ta' awudu, berarti nyeddhing ta' bhâtal. Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, mon karo nyeddhâ' sokona rajina ta' nèng ghâbây dalil, tako' sè nyeddhâ' sokona rajina asandalan. Kan mangkèn nyeddhâ' ta' nyeddhing mon asandalan. Èjâwâb bi' Imam Malik polè, "Iyâ, sè nyeddhâ'. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi rè abhâjâng asar, bânnè nyeddhâ', tapè nyèyom Siti Aisyah pas abhâjâng. Masa' mon nyèyom ngangghuy sandal?" Èjâwâb polè ca'èpon Imam Syafi'i, "Oh, ka'dissa' bisa saja kekhususan Nabi Muhammad." Dhâddhi Kanjeng Nabi andi' kekhususan sè kaulâ bân sampèyan ta' ollè nèndhâ. Akadhi Kanjeng Nabi ollè arajhi lebbi dâri empa', kaulâ bân sampèyan cokop empa' bâtes palèng bânnya'. Èngghi sanèka pagghun ta' padâ. Cuman bhunten tadâ' sè anaraka'aghi. Èngghi napa èngghi? Mala ulama sadhâjâ adhâbu duwâ' nèka padâ bhender bân padâ maso' sowarghâ, karna bâdâ hadis, "Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa man ijtahada fa ashaba falahu ajrani." Ketika lèbât ijtihad pas sala, maka ollè ghânjhârân sèttong. Ketika ta' ijtihad, ketika ijtihad pas bhender, duwâ' ghânjhârân. Ghânjhârân ijtihad bân ghânjhârân bhender. Imam Syafi'i adhâbu, setiap kotoran, setiap taèna hèwan nèka najis. Anapa? Al-mustaqdzar. Secara tabi'at èkabâji'i. Mangkana setiap taèna napa bhâi Imam Syafi'i nèka najis. Imam Malik, enjâ', lo' pas dâ' iyâ. Tamanco' jâ tabi' parkara sè noro'. Mon tamanco' parkara sè noro', apa ca'na matbu'un, apa ca'na sè ètoro'. Dhâddhi mon tamanco' kocèng, najis, polana kocèng ta' nèng kakan. Mon cekcek sè atamancè', najis, cekcek ta' èkennèng kakan. Ajâm èkennèng kakan. Dhâddhi mon ajâm èkennèng kakan, mangkè tamanco' padâ. Ongghuwân, lè, Ka'. Yâ, pola ghu-lagghu ajâm tadâ' tellor ta' mèlo, yâ tamanco' dhâddhâ, rè. Artèna, kotoranna hèwan sè èkennèng dhâ'âr nèka Imam Malik adhâbu soccè. Lha, torè kaulâ bân sampèyan mangkèn. Gara-gara Imam Malik adhâbu soccè, kaulâ bân sampèyan hokom pas ta' berrâ', Ka'. Kaulâ bân sampèyan nèka noro' Imam Syafi'i napa noro' Imam Malik? Noro' Imam Syafi'i, tapè kaulâ bân sampèyan mon amassa' bhândheng, taèna bhândheng ta' èbuwâng. Mon amassa' cakalan, taèna cakalan ta' èbuwâng. Mon noro' Imam Syafi'i, najis, Ka', ta' ollè dhâ'âr bhândheng. Dhâddhi Imam Syafi'i kodhu buwâng. Taèna bhândheng kodhu pabersè. Cakalan kodhu buwâng. Mon èghuring bân taèna bhândhengnga, bhândhengnga noro' najis. Èghuring ka bâjân, bâjânna najis. Jhuko' èangka' èberri' aèng massa' sarimi, sarimina najis. Pas èbâghi ka langghâr èkaghângan, salangghâr najis kabbhi. Ontong bâdâ Imam Malik adhâbu soccè setiap sè èkennèng dhâ'âr, sehingga dhing cakalan ta' osa buwâng taèna. Kennèng kakan dhiyâ. Ta' mèlo cakalanna. Kan saè bhidhâ nèka, ènggi. Kaulâ serrèng ngabâlâ, kaulâ serrèng ngabâlâ. Islam padâ bân ghârighi' nèka, padâ bân ghârighi' nèka. Ghârighi' nèka ta' padâ, Ka'. Kèng makè ta' padâ ketika al-ittihad, ketika akompol, maka bhâkal kowat. Rèng Madhurâ èkatako'è bi' rèng lowar ta' kèng polana kompak, ènggi napa ènggi? Kan kompak Madhurâ. Dhi-bâri makè bâdâ PPKM, kan è Madhurâ adâ' PPKM. Pangajiân pagghun bâdâ, mantan pagghun bâdâ. Ènggi napa ènggi? Ènggi Madhurâ. È Jhâbâ masjid paghârrâ ègembok kabbhi. Coba, tèngghu terasa, bâdâ masjid paghârrâ ègembok? Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârrâ. Apana sè ègembok dinna'? Arapa mè' ta' bângal nutup masjid? Bânnè ta' bângal. Polana Madhurâ nèka kompak. Sampè' rèng Madhurâ mon ajhuwâl satè ka Jhâbâ, pas sèttong ètokarè bi' rèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ sè laèn nèka noro' atokar, makè la ta' kennal. Kala rèng Madhurâ kè katako'è man-kaman, terkenal kompak. Mon sèttong sossa, sossa kabbhi, mon sèttong atokar, atokar kabbhi. Yâ ngarè-bâri' rowa, sèttong sakè', sakè' kabbhi. Sèttongnga matè, matè areng-bhâreng. Kan coma Madhurâ sè sanèka. Cè' mon laènna tadâ'. Kan ènggi. Mon dhi-bâri' èkabâlâ corona, ènggi, ghulâ bânnè dokter, ghulâ bânnè ahli kesehatan. Kèng secara definisi corona ta' maso', kan? Sè apa dhiyâ? Kan ènggi. Corona nèka ca'èpon manolar. Mon dhi-bâri' ghu manolar jhâ' abhâreng, kan? Mon manolar nèka ghulâ bi' corona entar ka kanto apolong bân Pa' Kalèbun Khairul, allè lè 3 arè kalèbunna songkan. Kalèbun apolong bân rajina lè 3 arè rajina songkan, kan bertahap. Mon dhi-bâri' ghu manolar, jhâ' abhâreng langsung sakè' kabbhi. Sè nomer duwâ', corona nèka mon terro bârâs, ca'èpon sèra sè ètemmoni panyakèt, kodhu karantina otabâ isolasi. Ènggi napa ènggi? Sèra sè ètemmoni panyakèt, sakè', sabâ' ghâllu kamar, koncè labâng 40 arè jhâ' bukka' sakalè. Ollè 14 arè, ènggi. Ollè 14 arè pas bukka', ghârrâ matè. Yâ, coba dhi-bâri', ketika sèttong bârâs, bârâs kabbhi napa ta' bârâs kabbhi? Atanya ghulâ, bâdâ karantina è Mekkasân? Adâ'. Bâdâ isolasi mandiri? Adâ'. Marèna asalaman bâdâ cuci tangan? Salaman cuci tangan, makan ta' abâcco. Mè' bârâs kabbhi? Yâ, wallahu a'lam. Yâ, pola barokana burda, tènggi. Jhâ' ghulâ bân sampèyan dhi-bâri' sholawat burda bânnè korè masjid, jhâ' makè kaèmbok oncor èghibâ sèng malem bâdâ. Yâ, makè nèng la bârâs kabbhi, makè oncorra tako' èlang la neng kanèka. Ènggi napa ènggi? Adhu, mon ghi' sakè' dhi-bâri' bân marè abhâjâng, sholawat apa sè ta' èbâca, jhâ' karodhuwânna pètra sè ta' èbâca. Mon sholawat tibbil qulub, sholawat syifa. Apa makè ghulâ ta' ambu sakalè compo' sè maca, Ka'? Sakè' 15 arè. Haram kèr-pèkkèran tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè'. Iyâ, mon karo masalah sakè', ghu ta' bâlâmbâ sakè'. Kèng karo polana pas èlong tèngghel nèka ghulâ pas kobâtèr. Tako' pas kèng lan-jhâlânna èlong bi' malaèkat la èentarè mon. Tako' pas kèng nyabâ pokor wa. Ta' ènggi, jhâ'. Balsem èciom dâ' bâuna, nya' ro'om dâ' bâuna. Èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Kèng mon kapèpè ghi' kèng jâgâ ajâ. Iyâ, mon kapèpè bhâreng ta' èdhi' lagi vaksin sampèyan tako' kèng cè' sarana, jâ. Pramèla ka'dinto, Madhurâ kompak. Ta' padâ Madhurâ nèka. Kèng makè ta' padâ polana kompak. Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn èkatako'è. Mangkana ca'èpon ulama, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudminun najah." Mon la kompak, nèka bhâkal kowat. Mon la kowat, mennang ghulâ bân sampèyan. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto dakwahnya sukses. Mè' bisa sukses Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ ittihad. Kanjeng Nabi punya Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar ka'dinto orèng seppo, ahli siyasah, ahli politik. Urusan carok, Abu Bakar ta' èsabâ' è bunadâ'. Kèng mon urusan rembughân Kanjeng Nabi pastè ka Abu Bakar sè èparèngè onèng. Kanjeng Nabi andi' Sayyidina Umar bin Khattab, pasèra? Ahli carok. Bânnè urusan rembughân, kèng mon perrang èpadâ-adâ' nè. Umar nèka bânnè karo orèng kafir, Ka'. Makè sètan nèka tako' ka Sayyidina Umar. Sètan nèka tako'. Mangkana mon labângnga kèyaè kan èberri' bacaan Umar Al-Faruq. Kassa sètan lè ta' maso', karna sampè' ka nyamana Umar, ca'èpon ulama, sètan nèka tako'. "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong jhâlân, mon jhâlân nèka èlèbâdhi Sayyidina Umar. Dhâddhi mon sètan dâri lao', Sayyidina Umar dâri dâjâ, sètan sè nyèmpang pang tèmor kadhuwâ. Ongghuwân Sayyidina Umar nèka katako'è, yâ. Kanjeng Nabi andi' Umar. Mangkana ketika Sayyidina Umar nèka ghi' kafir, Kanjeng Nabi ghi' adu'a, "Allahumma a'izzal Islam bil Umarain." Ya Allah, pamolja'aghi Islam kalabân dua Umar. Pasèra? Sè partama Umar bin Khattab, yang kedua Umar bin Hisam. Sèra Umar bin Hisam? Abu Jahal. Mending Abu Jahal, yâ, Mas. Èngghi, kancana Abu Lahab, kan? Kan tello' sakanca'an. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sofyan, Abu Tomang, Abu. Sayyidina Umar nèka, Kanjeng Nabi hijrah nèka tek-ngètek, Ka'. Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek tako' èpangghi sareng orèng kafir. Sayyidina Umar ghi' lagghu onèng jhâ' Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek. Ghu ta' ngonjhâng rèng kafir. Rèng kafir èyonjhâng Sayyidina Umar. "Oi, rèng kafir, ka Ka'bah kabbhi." Ghi' lantar kabbhi rèng kafir ngaranyè ghuwâ molodhân. Papana polong sanèka pas apidato Sayyidina Umar, "Ya ma'syaral Quraisy. He, dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy." Arè, Umar bin Khattab, apupuk dhâdhâ Umar. Umar bin Khattab lagghu' hijrah noro'a Kanjeng Nabi dâ' ka Madinah. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna? Sapa sè ngarep binèna dhâddhi janda? Bân sapa sè andi' ngen-angen ana'na terro dhâddhiyâ yatim? Amba' Umar, è dimma'a bhâi, bârâmpa'a bhâi. Rèng kafir jahiliyah maghi bhughâng mèkkèr kèya, "Anu apa ngambâ' panyakèt, yâ?" Yâ jelas musibah mon èambâ' Umar. Lah, Kanjeng Nabi punya Abu Bakar, ahli politik, ahli siasat. Kanjeng Nabi mempunyai Umar bin Khattab, ahli perang. Kanjeng Nabi punya Sayyidina Utsman, soghi bânnya' dhunnyana. Kanjeng Nabi punya Sayyidina Ali, pemuda cerdas, pènterra luar biasa. Èkapolong empa' dhibi' Kanjeng Nabi, duwâ'âng mattowa, duwâ'âng manto. Gara-gara empa' nèka èkapolong, èkabhâreng ca'èpon ulama, dakwana Kanjeng Nabi nèka ghâmpang. Maka ghulâ bân sampèyan sebagai Islam mangkèn saka'dinto torè. Ketika ta' padâ nèka ta' kodhu nyala'aghi. Torè patang malengkap. Orèng seppo jhâ' co-koco. Orèng seppo jhâ' ca'-koca'è. Alako ta' bisa, nyombhâng ta' bisa. Pèntè rembughân, pèntè duwâ. Orèng seppo nèka mandhi dhâbu, Ka'. Makè adzikir ro-kalèro torot jhâ' li-buli, Ka'. Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya. Èdingngaghi sè seppo. Astaghfirullah li wa li dayya, astaghfirullah li wa li dayya. Lah, to. Kan èngghi. Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah. Bandos, bandos, bandos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar, Allahu akbar. Lobâr, lobâr. Dhingghân. Jhâ' co-koco. Mon la anyama seppo makè kalèro, dhingghân. Karna nèka bânnè kèng ala pola, lakar onènga sanèka. Tapè justru lebbi paraddhu dâri sè pasè, Ka'. Arapa? Rèng seppo nèka atèna loros. Rèng seppo nèka ongghuwân. Kaulâ bân sampèyan pasè, kèng makè pasè bân atè ta' asambhung. Mon tahlilla komo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pulpènna malaèkat ghâghâr-ghâghâr. Santa' ghâllu. Kèng makè sanèka tor kadhâng ta' mandhi. Arapa? Bân atè ta' asambhung. "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah ta' kèra narèma mon atè nèka ta' asambhung. Jhâ' makè la ilaha illallah kaulâ bân sampèyan atahlil, pas nasè' èpakalowar. Makè sambi ajighâr ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kènè' èpajhâdhân. La ilaha illallah. Kènè' èpajhâdhân. La ilaha illallah. Pan rajâ pas èsabâ' dâ' èka. Èngghi napa èngghi? Ajiyâ ngoca' èngghi kabbhi. Bânnè, bânnè terasa. È Jhâbâ nèka, Ka', è Jhâbâ, Ka'. Mon è Madhurâ tadâ'. Nèka è Jhâbâ, Jhâbâ Tèmor èngghi. Iyâ, mbâ' molè neng ko' dâggi' la. Èngghi sè kadhi Jhâbâ Tèmor kèya. Pramèla ka'dinto. Seppo kaulâ bân sampèyan, yuk kita bergabung. Ada di mana? Ada di barisan Sayyidina Abu Bakar. Mon teppa' ka orèng bhâjingan, teppa' ka orèng bâlatir, teppa' ka orèng sè ahli acara kaulâ bân sampèyan, mari kita bergabung dengan kelompok-kelompok Sayyidina Umar bin Khattab. Penting bhâjingan rèya, Ka'. Dhisa nèka mon adâ' bhâjingan, obu, ghâmpang malèng maso'. Èngghi napa èngghi? Bân polè mon è Madhurâ bhâjingan nèka kan ta' padâ bân è Jhâbâ. È Jhâbâ nè mon èkoca'è bhâjingan, lebbi pas èbunto'è tengngèk. Nèka jhubâ' artèna. È Madhurâ belum tentu. Bâlatir, bhâjingan. Angko, bhâjingan. Bânnya' bhângsa, bhâjingan. Èngghi napa èngghi? Bân bhâjingan Madhurâ nèka ta' dhâng-ghâdhâng, Ka'. Mangkèn koca' bhâjingan, abhâjâng mon è Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana kaulâ sering ngabâlâ, yâ. È Jhâbâ nèka ka masjid nèka ta' akoca'an biyasa. Mon è Madhurâ napa-napa polè ka masjid ta' akoca'an. Nyabung rè akoca'an. Napa artèna? Bhâjingan mon è Madhurâ abhâjâng. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ tèngghu bi' sampèyan mon Jum'atan nga' ghellâ' rè. È masjid tempona abhâjâng, mobil lar-kalèr supirra lakè' kabbhi, biyasa, Ka'. Lakè' bâdâ è lowar. Mon è Madhurâ mangkèn bhâjingan sakalè. Tèngghu mon Jum'atan, è dimma bâdâ rèng lakè' bâdâ è lowar? Adâ' bâdâ è romana kabbhi. Haji. Maksodda yap-siyap berangkat ke masjid. Tanggi. Pasa'an. Tèngghu mon è Jhâbâ pasa'an, Ka'. Biyasa bârung mokka', aroko' ro embong biyasa. Mon è Madhurâ mangkèn pasar rajâ. Tèngghu mon pasa'an, coma bâdâ bârung mokka'. Adâ' ètodhung, ngakana maso' ka dâlem. Bâkal èngghi. Bhâbhunten, orèng ngakan è Ramadan nèka bânnè bhendher, Ka'. Ngakan è Ramadan ta' apasa nèka lo' bhendher sala. Mon sè ngakan tek-ngètek, bârungnga ètotop, pas ngakan è dâlem. Nèka tandhâ atèna ghi' bhâghus. Arapa? Alako dhusa, tapè aromasa jhâ' abâ' dhusa. Mè' ètemmo jhâ' aromasa dhusa. Buktèna tek-ngètek. Kan èngghi? Orèng alako dhusa, aromasa jhâ' abâ' dhusa, nèka bhendher. Mangkana jhâ' apasa ghulâ ghu sampèyan. Maksodda, orèng alako sala, kèng aromasa jhâ' abâ' sala, lebbi ghâmpang èberri' hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala ta' apa, sala roko'an tengnga embong, arapa? Jhâ' tang bibir, bibir dhibi', roko', roko' dhibi'. Nèka sala la dhusa, ghi' takabbur, nyaman. Madhurâ bhunten, Ka'. Mangkèn ta' apasa lo' pas dhâk-ngadhâk ngakan ka dâlem. Lha, karo katon cèthak keddhâng. Kèng panè masa' abu mangkok dhu ghâddhâ. Bhunten, ta' bhendher nèka, kèng coma mon alako dhusa, ghi' tek-ngètek, nèka nandhâ'aghi atèna nèka ghi' beccè'. Berarti ghi' ngarghâi orèng laèn sè apasa. Bhâghus Madhurâ. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-kamman, sènga' bân ka rèng Madhurâ. Napa-napa polè ka orèng tanè nga' ghulâ bân sampèyan nèka. Mangkèn la kabhâjingan, jhâ' nèr ghâllu. È Madhurâ mangkèn bhâjingan, dhân ghulâ yakin bânnya' salamet, Ka'. Ri'-bâri' ketika Habib èco-koco, Habib ènaèna, sè kalowar para bhâjingan. Ghulâ karo kèng cangorèng tokang apidato. Habib èco-koco ta' bângal nantanga carok, Ka', ghulâ. Èpètes mon nantanga carok, ghulâ. Kan èngghi. Coba, para habaib èco-koco ri'-bâri', bâdâ orèng Sampang, bâdâ è Bali, sabâ' jhubâ'aghi Habib è Jakarta. Di Madhurâ sèttong kalowar, tello' orèng bhâjingan kabbhi, Ka'. Èbukka' kalambhina, pas èdhâng-peddhâng bân arè. Toron, Pak, apa'an ta' kaè? Nèka bhâjingan Madhurâ. Bhâjingan, kèng mon Habib èbâ' jhubâ'aghi, nyabâ èbâghi, Ka'. Bhâjingan, kèng mon na' potona Kanjeng Nabi èbâ' jhubâ'aghi, andi' atè curiga, panas atèna. Bhâjingan mon è Madhurâ, kèng mon durriyâ Kanjeng Nabi ènaèna, peggel acaroghâ, Ka'. Ta' salamet ta' bângaja. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, napa-napa polè è Madhurâ nèka la orèng nga' ghulâ bân sampèyan rèng bhender-bhender. La bhâjingan mon è Madhurâ, dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, budiyân maso' sowarghâ. Bânnya' sè amin, bânnya' bhâjingan la dinna'. Hah? Molè lèbât dimma engko' lèbât? Insyaallah padâ salamet kabbhi. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salamet ghulâ bân sampèyan. Sèra sè dhâddhi orèng seppo, torè bergabung dengan kelompoknya Abu Bakar. Pasèra sè pèlak acarok, bhâjingan, marilah bergabung di kelompok Sayyidina Umar. Pasèra sè soghi andi' pèssè, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Utsman. Sè ta' andi', torè agabung kelompok Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sè anyo'on, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Sehingga padâ bâdâ faidana. Sè soghi jhâ' co-koco. Arapa? Mon tadâ' sè soghi, masjid abit sè marè. Bukan, ghi' mon ghulâ bân sampèyan kan masang karo 2.000, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sè ollèya semmèn bilâ mon ghân 2.000. Èngghi napa èngghi? Yâ, enten ta' kalèro, makè 2.000 bisa saja bânnya'an bân sè 1 juta, karna al-mu'ta bi qadril mu'ti. Orèng aparèng nèka èokor kalabân kamampuwanna. Sè malarat aberri' 2.000, sè soghi aberri' 1 juta. Dhigghâl sè dhâddhi atè makè 2.000, bisa saja sè 2.000 nèka ghânjhârânna padâ bân sè 2 juta. Arapa? Karna sampèyan aberri' 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Dhâddhi mon èbâghi 2.000, saparo dhunnya èbâghi nèka. Èngghi. Dhâddhi orèng soghi aberri' 1 juta, sampèyan aberri' 2.000, bisa saja padâ. Artèna jhâ' kènè' atè makè 2.000, dhigghâl, Ka', bâghi. Ghi' ketat kèng jhâ' sè penting ikhlas nèka. Kèng mon ka ghulâ ta' cocok, ghi' ma' ta' ikhlas sè penting bânnya'. Yâ bilâ sè marè masjid mon 2.000 kabbhi, la. Bân nèka sè bhâkal ètompa', sampèyan sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, kemudian bhâkal nompa' masjid sampèyan. Ta' kèra èlang. Mangkana maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta. Sè èbâghi nèka sè dhing sampèyan, nyombhâng ka masjid, laènna sè akurban nompa' sapè. Sampèyan sè nyombhâng ka masjid è akhèrat, nompa' masjid. Neng Shiratal Mustaqim, ta' osa adhârâ' sampèyan, kor nyombhâng ka masjid, nompa' masjid. Neng-neng è bundhimma, yâ tergantung sombhângan. Yang ghi' èpapadâ'â, Ka'. Nyombhâng 1 juta, yâ neng paimaman bun adâ'. Mon aberri' 500, pang-tapangan è tengnga padâ. Mon 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor. Mon aberri' 50, asanappel ka pang-pang è adâ'na. Mon masang neng 2.000 rowa, toju' dhâ-kondhâ bâ-bâbâ è adâ'. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Bhunten aghâjâ', Ka'. Èngghi sampèyan pas burung sè masang 2.000, masang 100 sampèyan. Iyâ, pan wah 2.000, Ka', cè' mangkèn akemmè dâ' ka mangkèn. Ènta' akemmè ka 2.000, pas ka sowarghâ 2.000 kèya, Ka'. Kan ongghâ lambâ' akemmè ka 1.000, Ka'. 1.000 lambâ', lambâ' toman ngodâ akemmè ghulâ bâli ghânèka. 1.000. Aberri' 2.000-an tadâ' sosong èsoro akemmè polè. Kan èngghi. Jhâ' tokang beca' bhâi è Mekkasân kottha. Ka', di kanto mon karè lancor bârâmpa? 5.000, la. 2.000, ghi. Tabâ' sè neng kalem 2.000, la. Orèng ghânèka pènter, pas ngoca', "Tadâ' 2.000 adhârâ'â bhâi." Tokang beca' mèkkèr, "Tèmbhâng ta' ollè maghi 2.000." Ayo, la, ongghâ, ongghâ, ongghâ. Ongghâ jhâ' kapan ongghâ, pas èngkalè pasan. Kapan èngkalè pasan ta' ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu." Arapa, Lè'? Ambu. Mon santa' nga' rèya maghi beca', mon labu matè dhâggi', Ka'. Nyambit nang-tennang tokang beca'. "Iyâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè, Lè'." Majâr polana neng 2.000 èpatè'ana, Ka'. Apana polè pas ka sowarghâ bâli' neng 2.000. Coma tinggal ta' osa kènè' atè, padâ salamet. Èngghi, Ka'. Bergabung di kelompok Sayyidina Utsman. Jhâ' naèna sè soghi. Mon adâ' sè soghi, ta' kèra marè masjid. Sè malarat, jhâ' naèna, jhâ' co-koco. Arapa? Mon sè malarat èco-koco, Ka'. Makè sè soghi, ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurân? Co-koco sè malarat. Mon ta' sè soghi, lotto' è kennengnganna mayyit, adâ'. Sapa sè mèkola? Èngghi napa èngghi? Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat." Lakar sengaja Allah èpata' padâ bâdâ soghi bâdâ mèskèn, ma'lè patang bhuto akhèrra padâ patang paraddhu. Nah, mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta, tarètan ghulâ nèka ngoca', "Onèng tarètan Kaka' Haji Rhoma Irama." Yâ kan dâ' padâ, Ka'. Kan ghi? Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Siaè komana lagu. Paburu ayat bâghellâ' cengngeng sampèyan. Komana lagu pas kalowar jiyâ. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bisa la tarètanna kami ta' padâ. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calèthong? Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Daripada ta' bârâs, ya. Uhu, ya, kowe budi. Anu, Pak, pun taon dâteng nang kaki orkes bae kantor. Kaki ndak, kaki ndak. Lanjut. Haram beli lagu ini lanjut. Lah, yang masih energik, sè pènter, sè ngodâ, mari bergabung dengan Sayyidina Ali. Lah, kalau sudah al-ittihad, maka yujidul quwwah. Mon la ampon Masèttong apolong, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal kowat. Saka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai conto dâ' kaulâ ajunan, ma'lè kaulâ ajunan kèngèng ta' padâ è masyarakat, tapè makè ta' padâ jhâ' sampè' bhidhâ. Èngghi napa èngghi? Kodhu alengkabin. Yâ pon ghellâ', yâ pon dhâbuna Pak Kalèbun, bâdâ pèlèyan ta' padâ. Yâ biyasa ta' padâ rèya. Mon padâ kabbhi ta' osa pèlèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sè kala, sè mennang, wajar sè la maèn. Èngghi napa èngghi? Sè kala jhâ' co-ngoco. Arapa? Mon tadâ' sè kala, sèttongnga ta' kèra mennang. Èngghi napa èngghi? Mangkana pèlèyanna ka mon bâdâ sè kala bâdâ sè mennang, sè mennang kodhu asakalangkong ka sè kala. Maèn bal-balan, sèttongnga mennang, sèttongnga kala. Jhâ' co-ngoco sè kala, kakè jhâ' ta' entos, ngoca' sè kala. Jhâ' cem-macem, sè entos engko', rèya mon engko' ta' kala, ajâ ta' kèra mennang. Èngghi napa èngghi? Ketika saka'dinto maka kaulâ bân sampèyan, ponapa saos sè adhâddhiyâghi bhidhâ, maka kaulâ bân sampèyan pagghun sèttong bahwa perbedaan ka'dinto bânnè untuk menyimpang, tapi untuk alengkapi kaulâ bân sampèyan. Sehingga ketika bârna nèka lengkap, kan lebur, bâdâ konèng, bâdâ mèra, bâdâ potè. Nèka kala lebur ta' nyampolan bârna, ta' tèngghi. Mon pas èro padâ kabbhi, mon pas kembhâng nèka potè kabbhi, pas bâgi fotona potè kabbhi. Kita èkatèla. Mangkana bi' Allah èpata' padâ manossa ka'dinto, ma'lè salèng lengkap, akhèrra pas lebur ogi. Kan saka'dinto, èngghi, kan? Saka'dinto sè èconto'aghi Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa ta' padâ bânnè kodhu apèsa, tapè ta' padâ kodhu alengkapin sèttong bân laènna. Semoga kaulâ ajunan bisa nèndhâ kaulina Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga mon la nèndhâ, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet è dhunnya, langkong-langkong è akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ta' bisa lanjhâng pamator, Ka'. Ka' malem ampon. Kaulâ ghi' dâ' pon ka kota. Aslina kaulâ makè apidato sampè' pol 5, sampèyan ta' kèra palèman. Kan todus sè nèka berkat ka sowarana. Kan ghi? Makè pidato sampè' pol 5, sampèyan ta' kèra molè. Kèng mon kaulâ pidato sampè' pol 5, dâpa' ka bungkona kaulâ bi' sampèyan ètèsowè. Marghâna colo' ngolil cè' lanjhâng engko' ta' ollè ngarè', Ka'. Apa ta' ollè ngarè' engko' sè èpèsowè. Jadi, tèmbhâng ngoca' èpèsowè jongkong ta' langkong sapora sakalèbun saos, manabi bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, ta' parjhughâ, ta' sopan, masakè'. Sapora'aghi, Ka', ghi. Manabi bâdâ bhender dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.